Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Teala के फजल से Yüce Allah'ın lütfuyla bugün Kadiyan'da Celsa Salana yıllık toplantı başlamaktadır. Aynı şekilde diğer bazı ülkelerde de dünyanın değişik ülkeler vardır. Orada bugünlerde Celsa Salana yani yıllık toplantı yapılmaktadır. Bazı Afrikalı ülkelerde özellikle ve şu anda aynı zamandadır orada da ve bu hutbe onların Celsa'nın programlarının bir parçası haline gelmiştir. Bir zaman vardı ki Kadiyan'da Celsa Salana yapılırdı yalnız Kadiyan'da. Sonra Pakistan ve Hindistan ayrıldı ve Pakistan'da da Celsa Salana başladı. Fakat Ahmediye cemaatinin muhalifleri ve hükümetler Pakistan'da Ahmedilerin Yüce Allah'ın ve onun Yüce Resulünün, sevgili Resulünün zikrini yapmaları onların hoşuna gitmedi. Ve bundan dolayı bir yasaya dayanarak Ahmediye cemaatinin Yüce Allah'ın ve onun Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem'in zikrinden ve ismini anmasından yasak ettiler cemaati. Ve bunun için Pakistan'da Celsa Salana yasak edildi. Yasak kondu yıllık toplantılara ve bu böylece Ahmediye cemaatinin Pakistan'da yaşayan yüz binlerce üyelerini kendi fikirlerine göre Yüce Allah'ın ve onun Resulünün zikrinden mahrum bıraktılar. Ancak Ahmediye cemaatinin muhalifleri bunu anlamıyorlar. Bu zahiri yasal sınırlamalar bedenleri belki yasak edebilirler, kontrol edebilirler ama kalpleri kontrol edemezler. Bu hissi eziyete rağmen mali zarar vermelerine rağmen canlarını feda etmeye Ahmediye cemaatini mecbur etmelerine rağmen düşmanları bizim kalbimizden Allah'ın sevgisini çıkaramadılar. Bizim kalplerimizden bütün eziyetleri vermelerine rağmen ve bize zarar vermelerine rağmen
bizim Efendimiz Hazreti Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisini çıkaramadılar kalplerimizden. Bizim muhaliflerimiz zahirde kelime şehadeti okuyan kardeşlerimizdir. Bu kelime şehadeti şehadeti çok tuhaf onu sevdiklerini iddia ediyorlar. Halbuki onların şöyle demeleri lazımdı. Müslümanlar arasında bir fırka vardır ki kelime şehadetin sevgisinden dolayı her şeyi feda etmeye razıdır. Bu kadarla kalmayıp hatta onu ispat etmiştir. Ki kelime şehadetin sevgisi onların kalplerinin, çocuklarının kalbinde dahi mevcuttur. Fakat yine kelime şehadeti okumalarımıza yasak etmek için caiz ve olmayan bütün çarelere başvurdular. Ahmedi cemaatinin muhalifleri, Ahmedilere eziyet vermelerini her insafı seven insan onu kınadı. Ahmediye cemaatinin muhalifeti değil, İslamiyet'in muhalifeti olarak onu görecek her insan. Fakat cemaatiyle celsa alakalı olarak Pakistan'daki Ahmediler ve Pakistan'daki celsadan şimdi ben bahsettim. Her sene Aralık ayı Pakistan'da yaşayan Ahmediler için celsa ile alakalı olarak hislerde olağanüstü bir coşku yaratan bir ay oldu. Dua ediyorum onların bu hisleri Allah-u Teala'nın huzurunda öyle kabul edilsin ki Allah-u Teala'nın lütuflarını cezbederek her muhalifeti, her zararı, her eziyeti ve her sıkıntıyı yok etsin ve silip götürsün. Pakistan'daki Ahmediler dahi bereketlerden istifade edebilsinler. Bugün dünyadaki Ahmedilerin feyiz buldukları bereketlerden onlar da feyiz bulabilsinler. Söylediğim gibi bu celsalardan daha önce yalnız Kadiyan'da yapılırdı. Sonra Kadiyan'da çıkarak Rabbata'da başladı bu celsa. Fakat orada yasaklar getirildi Rabbata. O muhalifler zannettiler ki hükümetler yahut o zamandaki hükümet yasak getirerek zannettiler ki Ahmediye cemaatinde Pakistan'da yasaklar getirerek Ahmediye'nin ilerlemesine mani olabilecekler diye zannettiler. Fakat ne oldu? Demin söylediğim gibi bugünlerde dünyanın birçok ülkesinde celsalar yapılmaktadır, toplantılar. Ve yıllık ve sene esnasında kendi durumlarına göre ve kolaylıklarına göre dünyanın hemen hemen bütün ülkelerinde celsalar yapılmaktadır. Ahmediye cemaatinin bulunduğu her ülkede celsalar yapılmaktadır. Güya Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın temelini koyduğu bu celsa artık uluslararası bir duruma hale gelmiştir bu celsa. Birkaç ülkede daha önce dahi celsalar yapılırdı. Rabbata'da yapılırdı celsalar ancak onların genişliği şimdi birkaç kat artmıştır. Ve daha da yeni ülkeler dahi buna girmiştir. Buna katılmıştır. Ve yalnız Ahmediler değil, hatta dünyanın birçok ülkenin liderleri ve diğer dinlere inananlar dahi, hatta iyi uysal Müslümanların birçoğu dahi Ahmediye cemaatinin yıllık toplantısını öyle bir şey gibi görüyorlar, bir tören gibi ki onlar dünya insanlarına İslamiyet'in gerçeğini anlatıyorlar
ve İslamiyet'in güzel talimatını insanlara tanıtıyorlar. Herkes onu görüyor. Bu neticeler çıkacaklar ve çıkıyorlar. Dünya insan İslamiyet'i tanımaktadır Ahmediye Cemaati vasıtasıyla. İslamiyet'in güzel talimatını Ahmediye Cemaati vasıtasıyla görüyorlar ve tanıyorlar. Çünkü bu Allah-u Teala'nın kaderlerinden bir kader idi. Bununla ilgili olarak Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi çok açık bir şekilde söylemiştir. Bu celsayı olan alelade celsalar gibi zannetmeyin. Bu celsanın temelini Allah-u Teala atmıştır ve ilahi kelimetullah üzerine bu temeli atılmıştır. Yani bunun vasıtasıyla dünyada İslamiyet'in ismi yükselecek. Çünkü bu celsaya katılanlar öyle şeyler oradan öğrenecekler ki onların bilgisel ve ameli durumlarında bir inkılap yaratan olacaktır. Ve sonra bu ilmi, bilgisel ve ameli inkılap dünya üzerinde kendi güzelliğini açarak dünyaya İslamiyet'in güzelliğini ve en kamil ve mükemmel ve bütün dinlerden daha üstün bir din olduğunu ispat edecektir. Çünkü yalnız insani çabalar değil, Allah-u Teala'nın yardımı bunu gösterecek. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam daha da açıkladı. Bunun temelini Allah-u Teala kendi eliyle temel taşını atmıştır. Ve bunun için ulusları hazırlamıştır. Onlar pek yakında gelip buna katılacaklar. Çünkü bu kadir Allah'ın işidir ki hiçbir şey olamaz değildir onun katında. Pek yakında o zaman gelecek. Hatta yakındır. Ki bu dinde ne naturalizm baki kalacak ne de naturalizmi inanan ve evhamlara inananlar inanan muhalifler baki kalmayacaklar. Ve onlarda beyhude ve etkisiz Kur'an'a muhalif rivayetlere inananlar baki kalmayacak ve Allah-u Teala bu ümmet için ortadaki bir yolu Allah-u Teala ortaya çıkaracak ve yeryüzüne yerleştirecek. Kur'an'ın getirdiği yol. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi eshablarına radıyallahu anhum hazretlerine öğrettiği yol ve hidayet ki başlangıçtan beri Siddik ve şehit ve salihler o hidayeti buldular. Aynısı insanlara verilecek. Bu olacak. İnşallah bu mutlaka olacak. Dinleyen kulaklar bunu dinlesinler. Mübarek öyle insanlar ki onlar üzerinde doğru yol açılacak. İşte kısacası bu celsa tabiatlerde bir inkılap yaratan olacak ve olmalıdır da. Dünyada celsalar yapılır. Orada değişik uluslar vardır. Bu değişik ülkelerin celsaları ve değişik ülkelerin celsaları vardır. Afrika'da Afrikalılar vardır. Uzak Doğu'da oradaki insanlar vardır. Avrupa'da, Amerika'da diğer insanlar, yerel insanlar vardır. Araplarda da bu celsalar yapılmaktadır. Ve Allah-u Teala Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimelerini amelen destekledi ki uluslar hazırlayarak buna katılmaktadır. Değişik uluslar Mesih-i Muhammediye biyet ederek bu haberin önceden verilen haberin tamamlandığını ilan ediyorlar. Ve yalnız bu kadar değil. Hatta şu anda Kadiyan'da dahi bugün celsa yapılmaktadır. 31 ülke orada mevcuttur.
Afrika'dan dahi insanlar vardır. Asya'dan insanlar vardır. Araplar dahi ve Acemler dahi orada bulunmaktadır. Amerika'dan ve Avrupa'dan dahi insanlar orada vardır. Avustralya'dan ve Uzak Doğu'dan ve adacıklardan da dahi insanlar vardır orada Kadiyan'da. Demek ki bir ülkede celsayı yasak ederek muhalifler zannettiler ki biz Ahmediye cemaatini darbe vurduk kuvvetli bir şekilde. Fakat düşman bilgisizdir, anlamıyor ki zamanın imamuz zaman olduğunu iddia eden, Mesih-i Muhammedi olduğunu iddia eden demedi ki ben cemaati oluşturuyorum. Dedi ki bu cemaatin temel taşını Allah-u Teala kendi mübarek eliyle bunu temelini atmıştır. Onun için eğer düşmanlarda kuvvet varsa, güç varsa Allah ile yarışsınlar. Ancak hatırda tutsunlar ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'nın sevgili bir kuludur. Onunla Allah-u Teala'nın özel yardımı vardır. Neden olmasın? Kendisi bu zamanda kendi dininin yüceliğini göstermek için Allah-u Teala onu göndermiştir. İslamiyet'in yüceliğini göstermek için. Onun için muhalefetten önce kendisinin ilanı üzerinde düşünmeleri lazım. Dedi ki bir mısra vardır. Benim kötülüğümü seven insan uyan ve saldırmadan önce biraz düşün. İnsanların bilmeleri lazım. Bize verilen gelip geçici eziyetler cemaatleri yok edemezler bu eziyetler. Birkaç insana zarar verebilirler. Sonra öyle bir cemaat ki Allah-u Teala'nın yardımını almaktadır bu cemaat ve Allah-u Teala onu bizzat oluşturmuştur. Onlar nasıl bu cemaate zarar verebilirler? Böyle bir cemaate. Onun için bir hükümet değil, bütün dünyadaki hükümetler birleşerek dahi dünyadan Ahmediye cemaatinin ismini yok edemezler inşallah. Çünkü bu cemaattir ki Allah-u Teala'nın gönderdiği kamil ve mükemmel dini, gerçek talimatını, İslamiyet'in gerçek talimatını bütün dünya ifrat ve tefrit yani aşırılık ve azlıktan çıkararak asıl şekilde bunu insanlara göstermelidir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı gibi onu getirdiği asıl talimatını insanlara tanıtmalıdır bu cemaat. Kendi iddiası hakkında bu cemaat nedir? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde der ki kendisi dahi diyor ki Allah-u Teala'nın celalini ve Resulünün bereketlerini ortaya göstermek için ve ispat için olan işler ve Allah-u Teala'nın kendi eliyle dikilmiş olan fidan, o fidanı Allah-u Teala melekleri korur. Kimdir ki onu yok edebilsin? Unutmayınız, benim cemaatim eğer benim dünyadaki bir işim varsa onun ismi yok olacak. Eğer bu dünyadaki ticaret ise ismi dahi silinecek. Ancak eğer Allah-u Teala tarafından ise ve kesinlikle Allah tarafındandır, o zaman bütün dünya buna muhalefet etsin. Bu ilerleyecek bu cemaat ve çoğalacak ve genişleyecek ve melekler onu koruyacaklardır. Dedi ki eğer bir insan dahi benimle birlikte olmazsa ve hiçbir insan bana yardım etmezse yine de ben inanıyorum ki bu cemaat başarıya ulaşacak. Bu kelimelerdir. Yüce kelimeler. Ve Allah-u Teala
şahit tutarak bu kelimeler ileri sürülmüştür. Onun için düşman nasıl başarılı olabilir? Çaba sarf etsin ve cemaati yok etsin. Bu nasıl mümkün? Ancak bizim dahi hatırımızda tutmamız lazım. Bizim dahi bazı sorumluluklarımız vardır. Biz jalsalar yapıyoruz. Ahmediye cemaatine girdik. Unutmamamız lazım. Bu cemaat küçük bir cemaat değil. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın oluşturduğu. Bu jalsalar küçük jalsalar değil. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın temelini attı. Bir Ahmedi olarak isimlendirilmesinin küçük bir şey değil. Aksine bu çok büyük bir sorumluluktur. Her Ahmedi'nin sorumluluğudur bu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki eğer bir zayıf ise bütün dünya beni bırakırsa yine Allah beni bırakmayacaktır. Bu onun verdiği sözdür bana. Onun için Ahmedilerin büyük sorumluluğu vardır. Her Ahmedi'nin bu sorumluluğudur. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine giren her Ahmedi'nin sorumluluğudur. Allah-u Teala'nın yardımına girmek için inkılap yaratmalı kendi zatında. Ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendisine inananlarda görmek istiyordu. Onu yaratsın kendi zatında. Bizim yalnız celsaya katılmamız kafi değil. Aksine kendimizi muhasebe etmeliyiz. Öyle insanlara katılmalıyız ki onlar Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarına varis oldular. İnsanlar bana mektup yazıyorlar. Dua edin. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın celsaya katılanların dualarına nail olandan olayım. Biz onlara varis olalım diye bana yazıyorlar. Bu dualara varis olmak için yalnız bu kadar yeterli midir? Ki biz celsaya katıldık. 3-4 saat celsayı dinledik, naralar attık ve iş bitti. O kadar mı? Hayır, değil. Söylediğim gibi bu dualara varis olmak için kendimizi muhasebe etmeliyiz. Biz dinlediğimiz yahut içinde bulunduğumuz bu coşku gelip geçici midir yoksa müstakil bizim hayatımızın bir parçası haline mi gelmiştir? Kısacası eğer bu etki celsa esnasında olduysa bu sözle celsanın her meclisinden ben hayatımda inkılap yaratmaya çaba sarf etmeliyim. Allah-u Teala ve onun Resulü'nün bizden istediği her inkılabı yaratmalıyım. Bunu düşünmemiz lazım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan ettiği her inkılabı mutlaka yaratmalıyım diye düşünmemiz lazım. O zaman biz Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarına varis olacağız. Yoksa Allah-u Teala'ya şöyle söylemektir ki biz bir şey yapmayacağız. Senin sözünü kabul etmeyeceğiz. Allah-u Teala buyurmuştur ki فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي benim emrimi kabul edin. Biz onu yapmayacağız fakat dualara varis olacağız. Hiçbir emire inanmayacağız. Eğer böyle dersek onun faydası yok. Celsanın ortamından manevi bir inkılap yaratmaya çalışmak ve onu elde etmek için çaba sarf etmek ve dua, bunlar bizi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarına bizi varis kılacak. Çaba ve dua her ikisi gereklidir ki biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarına varis olalım. Ve sonra bu varis olarak biz Allah-u Teala'nın lütuflarını elde edeceğiz. Allah-u Teala der ki benim emrimi kabul edin, benim sözümü dinleyin. Hangi sözlerdir onlar?
bizim mutlaka kabul edeceğimiz, inanmamız gereken nelerdir? Biz onları biliyoruz. Bu sözler Allah-u Teala'nın emirleridir, buyruklarıdır. Ki Kur'an-ı Kerim'de başlangıcından sonuna kadar mevcuttur bu buyruklar. Ve sonra Yüce Allah bize lütfederek zamanın imamını göndererek bu buyruklarının derinliğini ve önemini bize açıklamıştır. Bundan sonra bizim elimizde bir özür kalmıyor. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam celseyle alakalı olarak bize Allah-u Teala'nın hakkını vermemize dikkat etmiştir. Aynı şekilde kulların hakkını vermemize konusunda da bize nasihat etmiştir. Celsaya katılanlara hayır, takva ya dikkat etmelerinden sonra şuna da dikkatlerini çekmiştir. Çok sancılı bir şekilde kendisine inananlardan şunu beklemiştir ki onlar kalplerini yumuşak etsinler, birbirlerini sevsinler ve kardeş saysınlar, kardeşlik konusunda bir örnek haline gelsinler diye onlara nasihat etmiştir. Kibar olsunlar, birbirleri için fedakar olsunlar ve doğruluk için en yüce mertebeye ulaşsınlar. Başkasının kötülüğünü istemek ve kötü ahlak göstermekten uzak duranlar olsunlar. Bu bakımdan her Ahmedi kendisini muhasebe etmeli. Biz bu yüce ahlakı konusunda bir örnek miyiz? Diğerler için fedakarlık yapmak için biz örnek olmaya çalışıyor muyuz? Kibarlık var mı bizimizde? En yüce mertebesi var mı bizde? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizde onu görmek istiyordu. O var mı bizde? Allah-u Teala dahi onun Kur'an-ı Kerim'de bahsetmiştir. Acaba o yüce, üstün derece bizde var mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onun hesapları onun en güzel örneklerini gözlerimizin önüne sermiştir. Onlar bizde var mı? Eğer yoksa o zaman Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarından payı almak için yüce Allah'ın lütuflarını cezbetmek için bizim çabalarımız sanki yok gibidir. Ve yüce beklentilerimiz vardır. Onun için dünyada değişik Ahmediye cemaatinin celsalarına katılanlar genellikle ve Kadiyan'ın celsasına katılanlar özellikle ki o Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın köyünde, şehrinde celsaya katılıyorlar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sancısını bilmeleri lazım. Bu celsaya katılanların. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu celsaya katılanlar için ileri sürmüştür. Eğer gerçekten biz bu dualara varis olacak isek o zaman bunu hissetmeliyiz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam birçok yerde bize muhatap olarak dedi ki bizden ne istiyor onu beyan etti. Biz maddi alakalarda da görüyoruz. Anne babanın dualarından en fazla payı alan çocuklar onların bütün sözlerine inanan çocuklar olur. Onlara hizmet edenler olur. İtaat en ileri seviyede olanlar onların dualarına nail oluyorlar. İşte bunu alakalarının en güzel meyvelerini Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan biz onun meyvelerini ancak kendi alakada ileri adım attığımız zaman onun meyvelerini yiyeceğiz. Celsaya katılanlar için duaların hazinesi o kadar öyle bir hazinedir ki kıyamete kadar devam edecektir bu. Kısacası ne mutlu aramızdan öyle insanlara ki bundan feyiz bulsunlar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı sözlerini okuyacağım. Ki cemaatinden ne beklemiştir Mesih Maud Aleyhisselam?
Mesih Maud Aleyhisselam bir yerde der ki bizim cemaatimiz eğer cemaat olmak istiyorsa o zaman bir ölümü benimsemeli lazım. Nefsani işler ve nefsani işlerden uzak dursun ve Allah-u Teala'yı her şeyden üstün kabul etsin. Birçok gösteriş ve behude işlerden insan mahvolur. Sonra dedi ki siz her çeşit hislerden uzak durun. Her bir ecnebi sizinle mulaki olan sizin işlerinizi yok eder ve sizin yüce ahlakınızı, adetlerinizi, istikametinizi Allah-u Teala'nın buyruklarına bağlı olduğunuzu görür. Nasıldırlar? Eğer iyi değil ise o zaman onlar sizin vasıtanızla sendeleyecek. İşte bütün bu sözleri hatırınızda tutun. Sonra dedi ki Kur'an-ı Kerim diyor ki men katala nafsan be gayri nafsin o fasadin, yani bir insan sebepsiz olarak bir insanı öldürürse sanki bütün dünyayı öldürür. Aynı şekilde ben diyorum ki eğer bir insan kendi kardeşini ne sevgi göstermediyse bütün dünyaya sevgi göstermemiştir demek ki. Dedi ki hayatı o kadar sevmeyiniz ki imanınız yok olsun. Sonra diyor ki bu cemaat Allah-u Teala bu cemaati örnek haline getirmek istiyor. Eğer bunun da durmayı öyle olursa ki içinde kardeşlik ve sevgi olmazsa o zaman çok kötü bir şeydir. Sonra diyor ki ben doğrusunu söylüyorum. Din ile dünya birlikte bulunamaz. Evet, hizmetçi olarak olabilir. Ancak ortak olarak olamaz asla. Bu asla düşünülmemiştir ki Allah ile iyi alakası olan insanların elini uzatsın. Allah-u Teala onun çocuklarına dahi merhamet eder. Sonra diyor ki bunu iyi dinlemeliyiz. Bizim cemaatimizde öyle insanlar ortak sayılmalı ki biyetin de göre dinlerini dünyadan daha üstün tutarlar. Bir insan bu söze riayet ederek Allah-u Teala'ya hareket ederse ve Allah-u Teala ona güç verir. Sonra çok sancılı bir şekilde dedi ki bizim cemaatimiz öyle olmalı ki yalnız kelimelere bağlı kalmayalım. Biyetin gerçek manasını tamamlayalım. İşte değişiklik yaratmalıyız. Yalnız meselelerle siz Allah-u Teala'yı razı edemezsiniz. Eğer içte bir değişiklik yoksa o zaman sizde ve sizin yabancınızda bir fark yoktur. Dedi ki kendi nefsinizin değişimi için çaba sarf edin. Namazda dualar edin. Sadaka verin. Ve her çeşit hilelerle وَالَّذِينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا ya katılın. Bu birçok nasihat vardır. Ben aldım onu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatin manevi ve ahlaki üstünlüğünü yükseltmek için birçok yerde nasihat etmiştir. Biz bunları gözlerimizin önünde bulundurarak kendimizde ve yabancımızda olan üstü bir fark yaratmaya çalışmalıyız. Bu olmadan biz biyetin gayesini tamamlayamayız. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki yalnız bilgisel ilerlemeyle bu meseleleri bilmekle yahut meseleleri tartışarak muhaliflerin ağzını kapatmakla Allah-u Teala'yı razı edemezsiniz. Bu kadar yeterli değil yalnız ki insan bilgi edinsin. Tabii ki ilmi ilerlemenin önemi vardır kendi yerinde. Ancak Allah-u Teala'yı razı etmek için, onun sevgisini cezbetmek için ameli ilerleme gereklidir. Kendi durumlarımızı değiştirmeliyiz.
Allah-u Teala'nın buyruklarının altına girmeliyiz. Öyle insanlar katılmalıyız ki onlar hakkında Allah-u Teala der ki وَالَّذِينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا yani onlar bizimle mülaki olmak için çaba sarf ederler. Onlar bu çabayı kendi nefslerinin fedakarlığıyla yaparlar. Dua ve namaz ile Allah-u Teala'nın yardımını dileyerek yaparlar. Sadaka vererek onlar bunu yaparlar. Ve her yola başvururlar. Ki Allah-u Teala o yoldan razı olsun. Sonra Allah-u Teala böyle insanların sancısını görerek der ki لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا biz onlara mutlaka kendi yollarına gelmelerini kendilerine güç vereceğiz. Allah-u Teala'ya yakın olmak için önce kendinizin çaba sarf etmeniz lazım. O zaman Allah-u Teala'ya yaklaşabileceksiniz. Aynı şekilde Allah-u Teala'nın sevgili insanların dualarına varis olmak için dahi kendimizi o duaların kabul o dualara nail olmak için çaba sarf etmeliyiz. Bu celsaya katılan insanlar bu celsalar bizim için bir ortak bir ortam çıkarırlar bizim önümüzün içe. Bu ortamda bir Allah-u Teala'nın haklarını ve kulların haklarını vermek için muhasebe etmeliyiz ve çaba sarf etmeliyiz ki Allah-u Teala'ya ulaşmak için o yolları kat edebilelim çarçabuk. Allah-u Teala onu bize güç versin, nasip etsin. Amin. İkinci söz, Kadiyan'daki celsaya katılanlar için ben şunu söylemek istiyorum. Özellikle onlar için ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam celsaya katılanlar için mevsim bakımından hatta dedi ki yataklarınızı birlikte getirin. Onun için orada yaşayanlar ne kadar mümkün olursa onu götürsünler. Hatta Pakistanlılar dahi bunu yapsınlar. Şimdi bir dereceye kadar celsanın durumuna göre orada yatak hazırlanıyor. Fakat tamam olarak herkese verilemez. Onun için Hindistan'dan gelenler fazla beklememeleri lazım. Ki her orada yatak bulunacak. Dışarıdan gelenler dahi mümkün olduğu kadar sıcak elbiseler götürsünler. Ve mutlaka götürmüş olacaklar. Götürebildikleri kadar. Soğukluk vardır. Mutlaka sıcak elbise götürmüş olacaklar. Şunu beklememeleri lazım ki biz oradan yatak bulalım ve sıcak elbise ve sıcak yer bulalım diye beklememeleri lazım. Kendilerinin yasak elbiseyi giymeleri lazım ve yasak elbiseyle uymaları lazım ki sonra demesinler ki biz yatak bulamadık, yorgan bulamadık. O da çok soğuktu vesaire. Şimdi bu kadar soğuk olmuyor. Eskiden daha çok fazla olurdu soğukluk. Şimdi dünyada bir değişiklik olmuştur mevsimde. Orada da değişmiştir. Tabii ki orada sis vardır fakat şimdi eskisi kadar soğukluk yoktur. O zaman gelen misafirler fedakarlık yaparak orada Kadiyan'da kalırlardı. Asıl gaye manevi ortamdan feyiz bulmaktır. Ameli durumlarımıza dikkat ederek Yüce Allah-u Teala'nın lütuflarını cezb etmeye çalışmalıyız. Avrupa'dan gidenler dahi belki orada soğuk hissedebilirler. Çünkü burada evlerde sıcaklık bulunur fakat orada olmayacak. Aynı şekilde Pakistan'dan gitmiş olan zenginler sıcak odayı eğer ararlarsa o zaman bu haklı da bulunmaları lazım. Celsa ne verebiliyorsa ona şükür etsinler. Ve ne verirlerse ona elhamdülillah desinler. Cemaatler dahi bunu düşünmeleri lazım ki kendi ülkelerinden katılanlara bütün durumu anlatarak, hazırlatarak onları göndersinler.
ki önce bilsin ve şikayet etmesin hiç kimse. Fakat cemaatler dahi dışarıdan biz gördük. Uzun zaman firistler dahi göndermiyorlar. Bu tembellik gösteriyorlar. Gelecekte göndersinler. Kadiyana birisini gönderme istiyorlarsa merkezin istediği gibi amirlerin görevidir. Onu göndersinler merkeze. Yoksa Kadiyana giderek zorluğa girecekler. Aynı şekilde bazı kimseler birçok talepte bulunurlar. Filan yerde biz kalmak istiyoruz. Filan yerde biz yer bulmak istiyoruz. Misafirhanede ya dar-ı ziyafete langarhanede. Bu doğru değil. Şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla şu anda celsaya katılanların sayısı o kadardır ki fazla olmuyor. 15-20 bine kadar olacak. Onlara göre kolay bir şekilde ne kadar yer verilebilirse veriliyor onlara. İkamet yerleri onlara veriliyor. Fakat yine de bazı insanlar kendi hastalıklarından ve diğer bazı sebeplerden dolayı eziyet duyuyorlar, sıkıntı duyuyorlar ve bazen yaşlı insanlar sıkıntı çekiyorlar. O zaman gitmesinler celsaya. Celsaya gitmek ve onun ortamından feyiz bulmak biraz sıkıntı içinden geçerek olacak. Fidakarlık yapmak lazım. Özveri gereklidir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın buna rağmen ki misafirlerin için en güzel örnek ileri verdik. İnsan hayret içinde kalır. Fakat yine de celsa günlerinde özellikle dedi ki herkese eşit davranılacak. Onun için talep gerekli değil, uygun değil. Dünyanın hiçbir yerinde celsanın yapıldığı yerlerde bu gibi taleplerde bulunmak uygun değil. Kadiyan'da Allah-u Teala'nın lütfuyla birçok kolaylık vardır. Söylediğim gibi Allah-u Teala'nın buyruğuna göre Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ilham olduğu vesse makanaka kendi evini genişlet. Bunun örneklerini, manzaralarını her sene görüyorlar. Allah-u Teala genişlik veriyor. Ve oradaki insanlar da çaba sarf ediyorlar. Görevliler. Ki mümkün olduğu kadar kolaylık versinler. Fakat yine de uygun bir şekilde celsa olursa bazı eksiklikler mutlaka kalır. Onun için bu misafirler ki talepte bulunanlara alışık olanlar eğer sıkıntı çekerlerse yine de görevliler ile işbirliği yapsınlar. Söylediğim gibi buna mutlu olsunlar ve bunu arasınlar. Ki biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın köyüne gelerek en fazla feyiz nasıl bulacağız? Ve onun için söylediğim gibi maddi rahattan daha fazla Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bizden istediği şeyleri arasınlar. Onu elde etmeye çalışsınlar. Allah-u Teala'nın lütfuyla bütün celsaya katılanlar ihlas ve vefanın örneği oluyorlar. Her ne zaman oraya gidiyorlarsa ister Rusya'dan gelsinler, ister Amerika'dan yahut Avrupa'dan gitsinler. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın köyüne giderek onlar etkilerini bana yazıyorlar. Çok olağanüstü manevi durumları olur. Büyük bir renk onlar içinde yaratır. Onun için eski Ahmediler arasından eğer şikayet varsa onlardan ben şikayetçiyim. Onların dahi maddiyatçılık artık üstün çıkmaya başlamıştır. Onlara dahi söyleyeceğim. Bu yeni katılanların ihlasına bakın. Her katılan, celsaya katılan o manevi ortama uygun haline getirmeye çalışsın. Duaları ile zamanını geçirsin. Bu günlerde çok özellikle kendi imanları için nasıl dua ediyorsa aynı şekilde cemaatin ilerlemesi, hilafete bağlılık ve bu konuda ileri adım atmak için dahi dua etmemiz lazım. Dua edin. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendi cemaatinden ne beklediyse
उनके हासिल करने के लिए भी दुआ करें। Onları elde etmek için dua edin. उनकी दुआएं Müminlerin duaları birbirleri için yardımcı olurlar. के लिए, Onun için cemaat için, के लिए halife için, birbirlerinizin için dua edenler, Allah-u Teala'nın lütuflarına varis kılanlar, dua edenleri. İnşallah bunu yapacak. O dualara ortak olacağız. की दुआएं उनके Sizin dualarınız Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarına sizi varis kılacak. O cemaat için dua etmişti Mesih Maud Aleyhisselam. Cemaatin iyi bir şekilde sonu ermesi için düşmanın her yaramazlığının kendisi aleyhinde dönüşmesi için dahi dua edin. Çünkü düşman her yerde zarar verebilir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonu ve gayesini çabuk tamamlandığını görmek için dua edelim. Kendi gündüzlerinizi, gecelerinizi zikri ilahi ile geçirin. O zaman celsanın gayesine ulaşanlardan olacaksınız. Allah-u Teala bütün insanlara onu nasip etsin. Yüce Allah çabuk bize öyle manzaralar göstersin ki biz dünya insanlarına Mesih Muhammediye birleşerek Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı altında toplandıklarını görelim. Amin. Namazdan sonra ben bir gayb cenaze kıldıracağım. Bizim müballik, eski müballik Ahmet Şemşir Sukiya Bey'in cenazesidir. 24 Aralık 2014 senesi günde Mauritius'ta vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1930 Mayıs 1933 senesinde doğdu. Mauritiusluydu. Ahmet Sukiya babası cemaatin başkanı amiriydi. Kendisi dedesi Abdülmanaf Sufiya Hazreti Sufi Gulam Muhammed vasıtasıyla cemaate girmişti. 1952 senesinde Şemşir Sukiya Bey Cambridge Üniversitesi'nden diploma aldı. 53'ten beri iş yapıyordu hükümette. İnspektör idi Income Tax. Kadiyan ve Rabvah'a gitti. Uzun zamandan beri vakıf yapmak istiyordu hayatını. Rabvah'a gidince o kadar coşku duydu ki, oradaki durum o kadar hoşuna gitti ki hemen istifa etti işinden ve hayatını vakfederek Camiye Ahmediye'ye girdi. 6 Kasım 1962 senesinde camiye girdi ve 66 senesinde camiden çıktı. Camiden bilgi ederek Mauritius'a geri gitti. Orada evlendi. Al-Hac Azim Sultan Gauss'un kızı ile evlendi. Mauritius için görev verildi kendisine. Sonra 67 senesinden 77 senesine kadar Fil Dişi sahilinde müballik olarak görev yaptı. Sonra Rabat'a bir müddet kaldı. Sonra yine geri döndü. Mart 1978 senesinde Fil Dişi sahiline, Ağustos 1981 senesinde Benin'e atandı ve 83 senesinde kadar Benin'de görev yaptı. 87 senesinde oraya kadar görev yaptı. Oradan emekli ayrıldı ve yine de cemaate hizmet etti. Hutbelerin tercümesi ve diğer birçok işinde Allah-u Teala lütfetti kendisine, bu iş yaptı. Afrika'da çok zor durumda cemaate hizmet etti. Benin'de anne babası tarafından bir cami yaptırdı. Mauritius ve Rodrigues adaların dışında diğer ülkelerde Madagaskar, Komoro adaları ve Reunion adasında dahi görev yaptı. Mauritius'ta da literatürün tercümesi ve kitapların hazırlanması konusunda çok hizmetlerde bulundu. Cemaatin literatürünü tercüme yaptı Fransızcaya. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitabın Kaştiye Nuh'un tercümesini yaptı Fransızcaya. 4. Halife Rahmehullah'ın hutbelerinin Fransızca tercümesini kaset tercüme yaparak gönderildi cemaatlere. Kriyol cemaate dahi Kriyol diline tercüme yaptı Kur'an-ı Kerim'in. Fransızca Kur'an-ı Kerim'in tercümesinin düzeltilmesi konusunda da çalıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sireti konusunda da dahi küçük bir kitap yazdı. Çok sade, gösterişten uzak bir insandı. Kibarlık çoktu kendisinin zatında.
başlangıçından beri kibarlık vardı. Rabbah bu tasir görüyorken Celsa Salana günlerinde biz beraber Celsa'da beraber görev yapardık. Çok kibarlık gösteren bir zat idi. Her insan ile güzel ahlakla karşılaşırdı. Ve çok mizacı güzel idi. Ölümünden birkaç ay önce 4.5-4.000 aydan fazla hizmet verdi. Bir insana yardıma muhtaç idi. Hemen ona para verdi. O Rabbah'ın hocalarından ders aldıydı. Onların sevgili bir şekilde onlardan bahsederdi. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin ve mağfiret eylesin. Söylediğim gibi namazlardan sonra onun cenaze gaybini kıldıracağım. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.